Thai bu phang na ham janai khajin ta kubuk phuk tai subscriber tai like rinai rok phung kaham riman bisingo taklai ni paithak tala ang golden mosambi ni review rinai khajin ta kuk 2025 khajin ta kuk tini 2nd December 2025 paithak mosambi malta komala salai thano ang golden mosambi no tuyui kok salai nai khajin ta kuk golden mosambi ongkha tabo chini India hawo katal kha kai lai mani bising kaham kok ni bisinga kaham kaisa duljagi tongo o kaham anara thaisya bathai tongo tabo bangthaya ba thaisya na sung phunuk lai nai khajan ta kok o thaisya bathai na tei na khali busuk thognai thogya kai na manai maya khali thaina de thaya moti rogna nai somna ni bisinga ang nangbai kereng lai khatini khajan ta kok kereng lai mani bisinga test review na angnai video besi log lag fia ba video na full zarate nai di citrus variety ni bisinga kobang ma variety sung tripahasto pailai chalai tongo sini lai tonglai fia ba sung bumung le sini lai ya variety sini le ya pailayo mosambi den malta den hilai pailai chalai tonglai fia ba ta ba sung kisa boni makhang sini na chenglai kha boni save bahai busuk tui busuk khoi kiting de losri de kiting kok de kisa kefer kok de mo tui rogna song nai laika srung laika rung laika nika tabo song kaham ka sinilai tonglayo phangsa phangnoi thai bu phangno no inga om haiklayo sinite song kubui ne tripra haste o kaham ko thai bu phangrok na kai manai nono ri manai nang pai manai nang tai khoraksana phurungi manai ang tai khoraksani suba chu manai om haiklai song kok salai tonglayo phangsa phungsu kai lai tonglayo tai khoraksa na phunuk layo nungba no sahoro ang munono kok sur horo om haike ani saya suya tongmarana nangano subai tong kabangma subscriber tongo ano belai khasubo wani kaisa video no bonai chomoi tongo nono paifleya hambai video nai mani bagoi tai comment suimani bagoi khajain ta ko kokchi konte bangtheya steha kok salai nei song steha bara tete kong ne bising kha golden mosambi o golden mosambi tasengna sangka tripura India hawo kutai ko kaham ko citrus ni bisingo kaisa kaham hini siusong obo ang taklai thaijangmani thaisa tongjao o thaisa na tuine kok salai nai o golden mosambi nai de bo buino salya kubi na golden mosambi hini mane bo asakha milip saka tui nai de oil ganang hai bonaro thok phuli rija khai khajan ta ko siari kalaija ko ba hai afano si camera hamia ba camera ka hamika bona raja thok tong ma hai mijil mazal tong ma hai rok nok jaga khajan to ko hinka saka tui to belai nai tho belai uthai hin khanao an oro to taklai thaya himpano iko na han de oro ne sini nong ni sare basaro khagi cha mani tongo hinka tabo tai thaisa tongkho song bas ka ngobotini test khale nai baba sung test khale nai obona khagdi golden mosambi naidi golden mosambi kharabia golden mosambi ekdom naithok safe iko na handi inka phari sung obona test khainai lenai tini haina hai phung babai samung paile ani bisingi phung babai samung tangna ni thaiya seni segang nogo kisi sa kaisa video khlai nani nangka paithak rani thangka abo bunainya nangnai hini tini December ni 2nd December tini 2025 sung golden mosambi ani nursery puila sanai omo tripura ni first ongima no video sokai mani tai khoraksa video khlainai rok hoito ba chalai kana nanglai kana kintu video sokpai ko tini ang bona camera bai khako kha to thok thaya nai le khajan ta ko tini 2nd December 2025 fia ba belai khana kaham belai khan naitok belai khan buti ganang nang obona tabuzra video khlaima jara tai saya sin sakang je ning exam khaine hemane omole bo pasong pheka na baba color weight tawe bising ni ka butui motong sine la motong la to tang motong sine la bahai tong
bahai kisah tong. Tabu tes kai nele nai jong khorok nai no bu haborsa. Bawa sai nele nung sekang. Flavor tong ketui. Flavor tong. Ketui le hingkai? Kekui ketui. Ang sugar tong ang sai mano. Wan gelak. Why hơi có người ta. Thơm khi ra mà thấy cái belai tu yo ta. Ta cũng belai tu yo. Belai ketui yo golden mosambi. Now anara sarama e phone buina ra sarama khan ke golden mosambi la phangsa kai na baba. Kai jabadi thai nei bo. Mama. Ba ketui si ong ble. Belai ketui khazan ta khok. Golden mosambi belai ketui. Nong jadi sara paina muso hingkai buini nursery fan tubiri paina ang buini nursery ni tubui no puila basa kayu hingka ba buino bu haino puito mathang anomang puito thangna am hai ko gya ani nursery mang sara kaham mannai am hai ko gya buini nursery bo kaham ko buhang basa tong nang aro bu paide khajan to ko nong golden mosambi le phangsa kaija de hinayang je kaya leri tongnai nang le ler nai golden mosambi nya Kazan tako tai tamo sanai ba kok thaisa na wai thang kiting sai tong kaisa klai nono phununga ne bage abon bage akaijak video nai rok no kisa koi nai ana nakarmai bising toi ani video rona nai jabadi tai comment rok sui jabadi ang phangsa variety kaisa klaima bage video bangi thangnai ar phangsa variety kaisa klai ya hingka bo ang nono tamo ani ar variety testing ongi tong tamo naika ni khlaijak tong tamo ang bono observation khlaijak tong satyong mani bising tei u kong no saime yang nai boni bagai no taboni simi khali jara bali jara tamo ong nai ang kisa basic video khlai tong ni ni bagai khajan ta kok logi thangka tai kabang kok salia usu samai bising tei kulomari oi ani video ro mothai ka hambai